Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut kucke mer eis d'Broschür Apprendre le luxembourgeois e bësse méi genee un. Also, d'Lektioun 1, d'Famill, hu mer scho gemaach, d'Lektioun 2, de Kierper, Lektioun 3, d'Faarwen an d'Kleeder, Lektioun 4, hunn a sinn, Lektioun 5, iessen an drénken, Lektioun 6, Zifferen an Zuelen. Alles dat hu mer scho gemaach. An da maache mer elo d'Lektioun Nummer 7, Deeg, d'Méint an d'Auerzäit. Kucke mer eis dat emol un. Sou, hei ass d'Lektioun Nummer 7. Schéi grouss. Also, Deeg, Méinden oder Méindeg? Dënschden oder Dënschdeg, Mëttwoch, Donneschden oder Donneschdeg, Freiden oder Freideg, Samschden oder Samschdeg, Sonnden oder Sonndeg. Moies, mëttes, nomëttes, owes, nuets. Am Fréijoer, am Summer, am Hierscht, am Wanter? Wat fir een Dag ass haut? Haut ass Donneschden, den éischte Mee 2015. Den Dënschdegmoie komme mer dech besichen. Den zwanzegste Juli hunn ech Congé, da fléie mer a Spuenien. D'Méint, Januar, Februar, Mäerz, Abrëll, Mee, Juni, Juli, August, September, Oktober, November, Dezember. D'Auerzäit, Et ass 12 Auer, et ass eng Auer, et ass zwou Auer, et ass 3 Auer, Et ass 11 Auer, et ass Mëtternuecht. Et ass hallwer 8, et ass véierel vir 8, et ass 8 Auer, et ass véierel op 8, et ass hallwer 9. Hallwer, mengen ech, kritt elo zwéin L. Um wéi vill Auer gitt Dir an de Kino? Wéini fänkt de Film un? Wéi laang dauert de Film? Wéini fänkt däi Congé un? Wéi laang dauert däi Congé? Wéini ass nees Schoulvakanz? Ëm wéi vill Auer fiert däin Zuch? Wéi laang dauert deng Rees? Wéini flitt däi Fliger? Wéi laang dauert de Vol? Voilà. An dat ass d'Lektioun Nummer 8, de Géigendeel. Déi maache mer dann d'nächste Kéier. Dat war et dann och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube an déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.